Say hi! Hi! Okay. Asa yung papa? Kasi mong kuyog ka rin na nitiri? Mama. Si papa. Wala ko si papa na kuyog? Wala. Okay. Mama lang? Sige. Bilangan mo kayo suon. Isa. Nakay ate kuya wala. Bilang ka mo. Ano ha? Nakay kuya. Nakay kuya. Ano lang? Number 17. Go. Ang batang buutan. Ako, usa, ang batang nabuutan. Ang mga sugo sa gikanan, kanunay, nagituman. Si ate, si kuya, naausap sa akong kidat. Nagagiya sa akong maayong kamatasan. Sa akong pagstela, bayon, ako, kanunan. Amdan sa mata adlaw sa kwastong sa eskwelahan. Teacher, smile, gano'y payon, sama sa bulan, pagbukas sa adlaw. Gugma, tahon, lamok, tanan. Hangyo sa tanan kabataan, kaunta, kauntan, tanan. Kulog sa walay laing kalipay, ang aking kanan. Nagsuon sa ilang mga anak, na adunay, maayong kamatasan. Akong kalipay, ang kalipay sa akong gikanan. Mao nagsugo sa balay, akong tumanon. Utod ang pagkaon sa plato, ug dili usikan. Sipina sa oras, ing pahulay, ug ubang pag maayong kalihukan. Ang batang buutan sa pamilya ug sa mga amigo ay gugmaon bisan sa tanang kabataan na unta pagbuutan ang tanan. Sa mga adlaw